ласковый и нужный зверь» международнӧй премиялӧн медводдза юкӧн помасьтӧдз колис вежон. Республиканымӧс петкӧдлӧ Сармат пон, Комиысь нёль кока боец. Аслас кӧзяин Андрей Мухинкӧд кыкысь ветліс спецоперация вылӧ, погибнитіс колян вося сентябрын. Дорйис олӧмсӧ мукӧд боечьяслысь. Лоис Комиысь доброволечьяслӧн отрядса пасӧн. «Мой ласковый и нужный зверь» серти мӧд гӧлӧсуйтан юкӧн заводитчас февраль 20-ӧд лунӧ. Отсавны Сарматлы кокни: пыравны премиялӧн сайт вылӧ, сетны гӧлӧс. Комиын пыр унджык висьмӧны ОРВИ-ӧн да гриппӧн. Республикаса инфекционнӧй больничалӧн реанимацияын 10 кага. Квайтлӧн ковид, нӧшта нёльлӧн грипп. Ставнас больничаясын бурдӧдчӧ 281 морт. По сравнению с другими годами, Видзӧдлыны кӧ водзӧ вояс вылӧ, татшӧм гриппыс миян эз вӧвлы. Казьтывлӧны 2009-ӧд во, свиной грипп. Ӧні висьмӧны и челядь, и верстьӧяс. Олӧмаяс кувсьӧны. Талун кежлӧ Комиын паськаліс Б группаа грипп, коронавируслӧн кракен да омикрон штаммъяс. Врачьяс серти, нёрпалӧмсӧ чӧктӧдӧ стрептококк инфекция, медся лёкыс грипплӧн висьысьяслы. Сыктывкарын выльмӧдӧны Кӧджпом чит туй юкӧн. Та йылысь висьталіс мэрӧс медводдза вежысь Александр Можегов. Проект серти паськӧдасны микрорайонысь петан туй, лӧсьӧдасны пода туйяс, сувтӧдасны светофор вуджанін дорын. Сыктывкарса уличаяс вылӧ туй пасъяс кутасны вӧчны ӧдйӧджык и видзны этшаджык краска. Туй овмӧс шуис мынтӧдчыны кипом уджъясысь, ньӧбис промышленнӧй краскопульт. Тайӧ сетас позянлун чинтыны рӧскодъяс. Краскопульт видзӧ этшаджык краска, оз ковмы кисточкаяс, валикъяс, шпательяс да малярнӧй скотч. Уджъяс панъясны майын. Медводз шӧр площадь вылын да Победа лунся гажӧдчанінъясын. Сэсся шӧр уличаяс вылын. Сыктывкарса кинолог Анна Попова дасьтіс понъясӧс гуляйтан да велӧдан площадкалысь проект, юӧртӧ Комиинформ. Пемӧсъяскӧд лӧсьыд ветланін, чайтӧ, лоас орбитаын. Парксӧ юклӧма зонаяс вылӧ: гуляйтанін, шойччанін, велӧданін. Кинолог вӧзйӧ йӧрны парксӧ заборӧн, лӧсьӧдны безопаснӧй тамбур. Тані быть лоасны донтӧм пакетъяс, колясъяс чукӧртан бак, юӧртан стенд. Скорее всего, спускать с поводка собаку будет нельзя. Чайта, дом вылысь понсӧ лэдзны оз позь. Оз кӧсйы, мед площадка лоис понъяслӧн ворсанінӧн, кыдзи мукӧдлаас. Кӧзяинъяс сёрнитӧны, а понъяс асьныс котралӧны. Вӧчам тадзи: видзӧй да велӧдӧй понтӧ, ворсӧй сыкӧд, а энӧй тыртӧй площадкасӧ аслас могъяс вылӧ. Понъяс парклысь проект видлалас администрация, та бӧрын дасьтасны смета да грант шедӧдӧм вылӧ документъяс. Сыктывкарын вочасӧн разьӧны выль вося йиа каръяс. Температура кыптӧм бӧрын найӧ лоасны челядьлы ӧпаснӧйӧн. Февраль 13-ӧд лунсянь заводитісны Давпонын, Улыс да Вылыс Човйын, сэсся Орбитаын, Дырнӧсын, Вӧр Заводын да посёлокъясын. Вежа Степан изэрд вылысь йиа кар разясны февраль 20-ӧд лунӧ. Ӧттшӧтш кутасны дасьтысьны йӧввыв вежон кежлӧ, сійӧ таво пасъясны февраль 26-ӧд лунӧ. «Строитель» Сыктывкар шедӧдіс медводдза места аслас группаын. Ульяновскын ворсіс «Волга» Черемшанкӧд, босьтіс 7 очко, ничья да кык вермӧмысь. Димитровградын йӧзыс видзӧдісны ёсьтыша матч. Медводдза таймын Сергей Елфимов сюйис гол, мӧд таймын ульяновсксаяс сюйисны кыкӧс. 77-ӧд минутын Иван Кораблин ӧтиысь ёсьтыліс тшӧтсӧ, а бӧръя здукас сюйис нӧшта ӧти матч. Тшӧтыс 2:3. Локтан ворсӧмъяс февраль 15-ӧд, 16-ӧд да 17-ӧд лунъясӧ. Вочаасьласны Казаньын «Ак Барс» «Динамокӧд», а помасяс чемпионат Сыктывкарын, ворсасны Кировса «Родинакӧд». Болельщикъясӧс виччысьӧны стадион вылын февраль 22-ӧд, 23-ӧд да 24-ӧд лунъясӧ. «Новая генерация» кужис водзсасьны Россияса чемпион «Газпром-Югралы» паныд. Медводдза матчын Алексей Степановлӧн быдтасъяс сетчисны, тшӧтыс 5:6, мӧдысьсӧ шедӧдісны ничья 6:6. Молодцы, дотерпели. Молодечьяс, Кутчысисны помӧдз, кӧть ми заводитім лёка. Россияса Суперлигалӧн турнирын «Новая генерация» кӧкъямысӧд местаын. Локтан матчъяс февраль 17-ӧд да 18-ӧд лунъясӧ ворсасны Улыс Новгородса «Торпедокӧд».